wanlongo mfumo wetu Yesu Kristo, wanlongo tata mwanda velela. Beno batatu mumosi tata simugimba wakiangani mwanda velela. Tufutili fundana matondo vanatana matondo kangenza mvangi azulu yenza. Mumaonso kutuvangila kunsantango. Mnazola kwa kuye unsongi wa kutusongisanga ntango. Bika nkumba kwa zituswa. Mfumu ngeutukebele lomingo lwa mvimba. Tusalidi mampila mumpila. Kansinge wakele yeto. Kutumwese sidi akalumbu kia mpoenya lumkia lomingo. Beto bana baku tutombokele mumongo kwa tuvani na kimfuto. Papa ounu lumbukia kinene lumbukia lomingo. Nzoza mzambi zibukidi. Bankaka bakotanga musiuka, bankaka bakotanga munkokila. Beto tuyansi kidi pentangu yi tukiyekulufa moko mako. Nzambi ankenda bika wazibula matumako. Yewa ndomba za bana baku mosi motole kadi muna kongo bebya byanza mpasi kwa tuwile mfumu. Papa kututu kidikula, tutakwenda kukufi. Utakuiza kontwala mampasi mambo tenge kakazemu. Mudiodio beto minu kyote vuvu kyote mnangetu bundanga kyo kati mnange mnampulo zetu. Sedi ankenda kutadi konsumo kumzetoko. Papa nkanda ndombe tuka munasemo no dianza mpasi ye mpasi dilu ye kwetu somen. Sedi ankenda tuzeivo nkaka zetu za ntete za sumuka. Mfumeto Yesu Kristo kwa ngeka tusisila. Beno la tambudila ijodo tata dodokololo yindula mpasi zeno ndandunki kwa beto vumiela kwa beno vumiela meto mifiditi bike mfumu la tuwila lolo gambizeto papa ngewa tuvana ntilo tusila ntilulu vumumbandu yanya ngeye swa rekipera swa baka swa vutula bana bakuba wonso bobo satana kabaka kadi satana kavanga muntoko mbandu yanya iyi ile talomba kwa mfumu bikantsilu za kuzalunga na mpasi fupetu bana bakutomona nkembo ako ngyantsukulu yensukusunu tekulufa moko mako bena mutu pitalo bena mumpasi za mpila mumpila bakanga mene muntsiza maza muzikavu muzimfinda ye mumpila mampasi tubaye kulufa moko mangese dankenda bika okalantani ni enkepi papa beto petu izilva fulu kikitunie mpasi za toye za mwanda wiza watunia kise mfumu mpasi foto sala kwa kia mpasi nza ya mvimba va moko mako tuawidi vo bana baku bayele kuna feta lukulu bankaka basadira kisida bafuidi papa kiadi yenkenda zozo ntonto luzantanto kadampeva bika wakale umosi kutadi kumbiza huko bika wayamba miela miao mpasi vo miavu vama ngyantsukulu yensukusuno yetu tuyekulufa moko magumba tatu bandongo se mwana velela. Amen.